Mark chapter 11. Jiti kena joa. Aro jitia Jisu aro chila khan Jerusalem te aro Olive pahar kinar, Bethphage aro Bethany nogor khan te ahise, aro tai khan age jabole Jisu para duijon chila ke pathaise. Aro tai tai khan ke koise, "Jabi, osor thaka bosti te, aro tumi tate puncha loge loge gatha puali juntu opor te kun manu bi pua nai, etu bandi thaka pabo. Etu ke khuli kene loi anibi. Aro jodi kunba tumi ke kunba eneka hude, 'Kile eneka kuri ase?' Titia tai ke kobi, 'Prabhu ke etu lagi ase.' Titia tai juldi pathai dibo." Karone tai khan jaise aro etu gatha puali ke dorja bahar rasta te banda paise, aro tai khan khuli loi anise. Kintu kunba manu tate khara khan para hudise, "Etu ki kuri ase? Gatha puali ke kile khuli ase?" Aro Jisu para koa nisna tai khan etu manu ke koise. Etu piche te tai khan ke jabole dise. Titia tai khan gatha puali loi anise, aro tai khan nijor kapra etu opor te bichai dise, aro tai etu opor te bohi jaise. Aro bisi manu nijor kapra rasta te bichai dise, aro dusra khan ghas laga dal kati ani rasta te bichai dise. Tai laga age ja khan aro piche kura khan sob hala kuri kene koise, "Hosanna! Dhanyo ase, jun Prabhu laga naam te ahise. Prabhu naam para ami laga baba David laga rajyo loi aha ke dhanyo. Hosanna! Tai laga naam uncha kuribi." Aro Jisu Jerusalem sheher te ahi kene mondoli te jaise, aro tai ghuri kene sob saise. Aro bisi deri hua karone tai 12 jon ke loi kene Bethany te jai jaise. Jisu para dimor ghas ke shrap dia. Aro dusra din, jitia tai khan Bethany para ulai ahise, tai bhuk lagise. Aro dur para ekta dimor ghas te pata thaka dikhi kene, tate kiba pabo bhabi kene, tai etu osor jaise. Kintu tai khali pata hi thaka paise. Kile mane, etu somoi to dimor guti dibole somoi nohoi. Titia Jisu para etu ghas ke koise, "Etia para kun bi tumi laga phul aro nakhabo." Aro tai chila khan etu kotha koa hunise. Etu piche te tai khan Jerusalem sheher te ahise, aro Jisu mondoli bithor te jaise. Tate bikri kuri thaka aro kini thaka khan ke bahar te ulai dise. Aro tai khan laga mej khan ultai dise aro kabutar bikri kuri thaka khan laga chowki bi ultai dise. Aro tai kun ke bi eku jinis mondoli bithor te loi aha jawa kuribole dia nai. Titia tai sikai di kene koise, "Isor kotha te enika likha ase nohoi, 'Ami laga ghor to sob jati khan karone prarthana ghor hobo.' Kintu tumi khan etu ke chor dokayet laga ghor bonai dise." Aro mukhyo purohit khan aro niyom likha khan etu hunise, aro tai ke khotom kuribole bisarise. Tai khan bhoi kurise, kile mane sob manu tai laga kotha huni kene asurit hoi thaka karone. Aro jitia sam hoise, tai sheher para bahar te ulai jaise. Suki joa dimor ghas para sika. Aro dusra din, hujur jitia tai khan jai asile, tai khan etu dimor ghas to tai laga jor tak suki ja thakise. Aro Peter laga mon te ahise, aro tai Jisu ke hudise, "Rabbi, sabi, dimor ghas jun ke apuni shrap disile, etu suki jaise." Karone Jisu tai khan ke koise, "Isor ke biswas rakhibi. Kile mane, moi tumi khan ke hosa kobo, jun bi etu pahar ke yate para ulai samundar te dubi jabi, eneka chinta nathaki kena etu hui jabo biswas thakile, etu bi hui jabo. Karone moi tumi khan ke kobo, tumi khan prarthana te ki mangise, etu sob paise koi kene biswas kurile etu pabo. Aro jitia tumi khan prarthana kuribole hoi, jodi tumi laga mon te kunba ke biya pai thakile, tai ke maaf kuri dibi. Eneka kurise koile, tumi laga sorgo te thaka Baba bi tumi laga golti maaf kuri dibo. Kintu jodi tumi khan manu ke maaf nadile, tumi laga sorgor Baba bi tumi khan laga golti maaf nadibo." Jisu laga adhikar huda. Jitia Jisu aro chila khan aro Jerusalem sheher te ahise, aro tai mondoli te birai thakise, titia mukhyo purohit khan, niyom likha khan aro bura khan tai logote ahise. Aro tai khan hudise, "Apuni ki hokti para etu sob kuri ase? Aro kun tumi ke etu kuribole dise. Kintu Jisu taikhan ke jawab di koise, "Moi bi tumi khan ke ekta kotha hudibo. Moi ke kobi, aro moi bi tumi khan ke kobo, moi ki takot para etu khan kuri ase. John para baptisma dia tu sorgor para ahise na manu para ahise? Moi ke jawab dibi." Titya taikhan majot te kotha patise, "Jodi ami khan sorgor para ase koile, tai kobo, 'Tumi khan kile taike biswas kura nai?' Kintu jodi ami khan 'Manu para' koile, bisi manu para John ke bhabobadi mani thaki nimite taikhan bhoi kuri thakise." Karone taikhan Jisu ke koise, "Ami khan najane." Karone Jisu taikhan ke koise, "Moi bi tumi khan ke moi ki laga takot para etu sob kam kuri ase nakobo."